Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Julai 2025. Ónorare Rohingya MCA mottú foila cúrur mazé. Duwá tinnúa ziín part baindé manúic iíne, manúic decótte thíyaiyé manúic iínoré loiyóre perecanit. Itará fítin ekkén eçé aiyóre tingula dergaiya en hoiyóre. Hár bar, hár ekkán gom ham óibar mousumor mazé manúic iíne aiyóre ekkán tingula degai. Ebar mazé uggúa ibá akéri dilo de, bút goríyoré tará elekconor mazé failo de. Yián ekkán tará ebar mazé ibá akéri dilo de. Toi cis iínoré ónora ze fottí ekzonottú zimmadar buliyóre buzá foribó. Itará aiyé de ói mogor, aiyé de ói, itaráre hunikiye di feçá de. Itará aiyé de ói, itaráre hunikiye di feçá de. Toh di feçá de yíanolla buliyóre itará kessú aiyóre za fore itaráttu. Kiyá? Gulam hoó de iínoré araibár befar. Arailé. Toi iínor bebosta bekkún Rohingya koumottú, Rohingya thaimot ókkolottú, Rohingyar sistemor bútore beggín goijjá asé, hone ki goríbo de yían, yían hámaka Amerikar sorkare di feçáile ítarattú aá fore. Éilla mataiya mataiya, selaiya selaiya mikká dui ekzon. Sorkar mani, endilla no sorkar mani, sorkar hono tarár loi hotá hoódde endilla no, tarár loi hotá hoódde hodún organize ókkol asé. Te ítarar loi hotá hoór, ítara zaiyóre iín gorér dua. Ítara, ítarare hoilé, ítara aiyé de eriya ki ki goijjós, keén keén óiye, Rohingya koume toré ki hoiyé, hoddúr thok keén goijjé, ótoba ene. Toh iín sorkar ibá homor mazé tuáñrare 10 bosórolla gúrar de, fítino tuáñrar Rohingyar thaimodor uore dóngco goríbolla buli. Tuáñra no manilé, tuáñra ítarar hotá no fúnilé, tuáñrar thaimodor uore hókumot banaibálla ze honó ottór mazé híbare hoódde fonko hoódde ri, Bangla hotá de Ingrezi hotá falla yían, iínoré fonko en hoó, Rohingya hotár mazé fundu en hoó, fundu banaibálla buliyóre, dase giya banadde. Songor tole mikká gorí raibálla, añára zeén hoi en goró, endilla mikká ekkán hotá banadde. ASEAN-or mazé hoijjó óiye Thailand odde Hong Kong loiyóre, giya loiyóre, dui tin dinor bútore tará za ta ta óigiyoi, hoijjó furai felaiyé. Honó corot sára tuáñralla añárálla gom óigiyoi goi buli hoiyóre. Gom óigiyoi goi. Toh Rohingya koum iínottí e zator zibá asé eriya koumor ocánti tuwa de ibá tingula doiya. ARU bainde héçe hodún maincé ABC uddá lekí no zane, hodún maincé neta ói boi táikke. Neta ówa foredde. Ótoba héndilla beci. Foila bainde de híbar de aró beci, 20-22 bainde de, híbar mazé abba 20-22 mazé 20-22 beggún. Anpor, anleká ola. Foila cúruttí 2011 baindil de ne, híbar mazé ebbere beggún. Forottí bec gorí ore aij sairgó fañsgó bainde ar duwá sairgó manúic goille, yad asé ubaiye Okaruddin sábe sotai félaiye ar ham no gore. Yaiyo ubaiye Zendilla Rohingya koum hoilé duñr diyé de hítara aiyóre muúntu silottí agai barbattí aizagói, tóile hítarar zoriya ham óibo de yián óine no. Ódode uitarare sotáibolla buli óre tuáñrare Rohingya military ziín asé híinoré osáibolla, híinoré osíbolla, Rohingya koumoré ódode héndilla mazé fargerai dibolla buli óre uin gorédde. Hondilla fargerai dibolla, endilla mazé ze halotot asé, halotot Mogor uore Amerikar niyot de Mog raijjo banaibó yó mazé. Kiristan dec banaibó yó mazé. Mogore Israil banaibó yó mazé. Cinailloi lorai goríbolla, Bormalloi lorai goríbolla. Te héçe Bangladecór uottí no fargaraibó, foóila cúru óti tará Bangladecór Catgare azad gorí felaibó. Moge bum faile, kessú faile mottor, sá saman faile, Cañçiyare azad gorí felaibó. Añára itarálla kessú gorí no farir. Yíaiyó barbar ki hoódde, añára de asé, Rohingya military inolla kessú gorí no farir. Manúic fargarai no farir, kessú gorí no farir, en hoói hoói report dedde, hétolla bóliyoré, ítarar hotá eçé no sole, añárar hotá sole de koume, en hoóiyoré ítarare bút goráiyoré, ítarare chairman member banai loi zargói de. Ítarar hotá loiyoré Amerikaye kessú faisala goríbolla, Amerikar organize ziín asé, íne kessú faisala goríbolla. Accá, ene. Te ítarar hotár uore de tor loi zargói en hoilé, akérottú ubare norom gorí felaibó. Barbar íbaye Bangalor torfótti order ki dedde, Rohingya boucó ókkolore, tuáñra añárar hotá fúniba né no fúniba? Banai ekkán order dedde. Honnán, tuáñra añárar hotá fúniba né no fúniba? Yián hon tará hoódde Bangladecór doñr doñr boucó ókkole. Añárar hotá fúniba né no fúniba? Banai yián hoódde. Toi hé hísabor uore ítarar hotá fúnodde óile añárar baki asé de manúic iíno ziyól goilto hoódde. Yián kiyal gora foribó, ítarar hotá fúnto hoódde mani baki asé de manúic iíno ziyól gole goi en hoódde. De hétolla añárar koumi ekkán cis asé. Ezzonore ezzonore lagai di diyóre hán hán gorón. Arekkán cis asé, ziyán besa zon goi. Besa zon goi. Toi cis iínore moidde nozor rakí, onora Bangladece hoódde cis yíanor uore, sorkaror hotá to fúna foribó, lekin mana no foribó, fúna foribó de. Ítara yó sorkar ókkole yó sorkari hotá fúne de, no mane. Noóile edún ki thiañ, e decór thiañ, o decót, e decór thiañ, o decót sur gorí loi zaigói faitto né? No mane. Mogor apná thík táka foribó, nizor gín thík raká foribó, nizor honnín hína. Nizor ziín boucó boumá ókkol, military ókkol asé, nizor fuain suaindóre héçe loi zai, training diyai non, training diyóre norom ói tákon, ready ói tákon, iín tin beggún thík raká foribó apnáttu. Toi, noóile honó rasta dahá no zar. Jonnot faito mone hoilé mora foribó, Rohingya koum no moriyóre jonnotot zaito saá de. Gura duniyai manúic óto endilla Rohingya ekka beci eri, añí udda só. Mogor jonnotot zaito mone hoódde óile duniyaittú mora foribó. Duniyar uore táiyore jonnotot zai no faribá. Toi rasta yían sirif gair zedún Mog asé, iínolloi tuáñrattú jonnotot zaibolla rasta óiye de, híinore furaiyore jonnotot zoóngoi. Ar rasta dahá no za. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.